aro MPYF-ni National Secretary aro State President, na·a changa. Dabo M Marak, bian MPYF-ni National Secretary ong·enga, NPP party-ni, aro Working President-ba ong·enga, MPYF-ni. Aro joljolrang Silban Marak, Silban Marak ong·a. Silban Marak ian District President ong·a MPYF-ni. Aro an·chingni 2021 independent candidate ong·e MDC chakatgipa an·ching baksa donga, Barsang NRA, binaba an·ching ka·sae on·aniko dakna. Rangbak Sangma i·bangasa. Acha, Inclusive, binaba an·ching ka·sae beba party-na dangdikgipa ong·a, indiba bini designation-ko ma·sijajok. Acha, Chief Organizing Secretary-na binaba on·asrangna. District-ni Chief Organizing Secretary-na MPYF-ni. Ua saksa dongachim, biko man·a. Sengkrak. Acha, South Tura Block-ni Youth-ni President, Chief Minister-ni constituency-ni Chiriap N Sangma, Patiala. Jerangko an·ching ka·sae on·aha, ka·saerang patchina, gamchata mingnama ong·jachim ong·oba ian Sorokpara songni manderangni ka·sae gisik ra·na gita. MP man·eming opposition ong·nade kena. Iade politician-rangni kenani. Maina MLA-de man·gnok, MP-de man·gnok, indiba opposition-o dongode biri sadonan dilani inggipa gita ong·a. Anga ia kattako angni adatang, ada Salengoniko anga iako skia. Chingade adasa, bini skango mijal first term-o apsan government-ko rikajokona, chinga pangnan aganronga. Ada na·a bilsi term 4 ong·jok, anga biko sing·ronga. Na·a maidake MLA man·piljokre, rangko bia man·enga. Jaramana, angasa choliajokba jine tene. Angade ama cha·na amjokchimba, ina. Opposition-o dongenga anga, saderaniko 135-e amaijok. Jine tene ha dakam dakdoesa, ine bia agana. Maina opposition-o dongode, development-ko ra·bana man·ja. Namen neng·a, manderangna dakchakna man·ja. Unigimin, angade, unigimin jeba jaba ong·bo, angade, na·simangko chapetna gita, bide NCP sa bosa tongode. Sorkari baksa chapenba, bia sorkariko. Bia cha·tote nika. Uia, da·alo, anga binigimin agangen da·alo. Da·alo bia 2018-ode, 2013-oni 18-ode bia opposition donga. Dr. Mukul Chief Minister ong·a, bina biri pongsa ina gita scheme-ko on·janani. Ine bia an·tangba agana. An·tangni opposition donge neng·nikaniko bia angna share ka·engachim. Da·alo ripengrang, jeba ong·china da·alo indiba 2018-oni 23-ona ching baksa sorkariko rikpajok. An·chingni Chief Minister, chingna je dake ka·saa, binaba daken ka·saa. Anga bebe ra·a, bia 2018-oni 23-ona biaba sorok dingsa dinggnirangkode tariaha ine anga agana jajajawa mo dongenggen tariaha. Maike taria man·a, bini gimin ong·ja, indiba sorkario chapani gimin, bina Chief Minister PMGSY, RIDF, badiaba sorok dolongko, skul nokrangko rikna on·atjok. An·chingni Chief Minister-sa on·ata, ripengrang. Unigimin bang·a dakchakaniko bia man·jok. Chingna gokbonga on·ode, binaba gokbongako an·ching Chief Minister on·paia. Chinga uia. Mamungba basija dake Chief Minister dakchakaniko man·e. Ia, mija 2023-ode bia 2000-rangchi damjokba mo. Nibo, sorkarini bak rengsini nangbeniko na·simangan nika. Indiba ia by-election-de, iade ong·na gita man·jawa. Ia, maibaming, Congress-ming, NPP-de mamung saloba, haida bisongni sorkariko chapjanaba gnang, kattasa katsrangaia. Da·o NPP-oni sakgittam MLA mija mangmango katenba, da·o Congress-ni sakgittam MLA-rang katenba NPP-o join ka·aha. Sorkari rikna gita melejanigimin uamang katesa join ka·aha. Uni ripengrang ada na·simangko mol·molna gita sikenga. Ia by-election na·simangna bilong important ong·a. Na·simang sako seokgen? Congress-koma, TMC-koma, NPP? Congress-ko seako ong·ode, Congress-ni MLA mai ong·gen? Saksa mangmang donga da·alo. Sak 60 MLA-oni saksa mangmang Congress-ni MLA donga da·alo, Meghalaya a·doko. Saksachi maiko dakna man·gen? Ripengrang, uni gimin da·o na·simang Gambegreoni Congress-ni MLA-ko watatoba, sakgnisan ong·aigen. Sakgni tram bri ong·telgipa represent ka·gipa area-sa, anga jajrengja, tara tara sokaigen, ka·donge iba chamta orapani. Ramade angni ramani adasan ga·akaia. Angni ako miksonganira, angaro ada salengde adasa ong·a. Angni area-oba ramarang namja bang·pret, na·songba bang·kuenga, uniko chingaba adasa, ramarangba angni area-oni angni changsasan ong·kuenga. Iri changbri ong·jok angni area-ni ramarang mangan ba·ra mamung dingtangja. Angni MLA ong·na skang, angni area-oba chinga polling station ge 58 donga gita nikenga. Ge 58 polling station donga angni area. Rongara Siju, anga Rongara Sijuni MLA ong·a. Angni 2018-na skang ge 58 polling station-oni ge 25, 30-rangsan gari re·na gita man·aia. Gari re·na gita man·aia. Una agrede bangki polling station-ode ja·achi re·na nanggnok, bike sikdoe re·na nanggnok, kilometer 12-rangko ja·achi re·e kam ka·na nanggipa, uena nanggipa area-rang angni area ong·achim. Indiba anga da·alo Nokgipa Isolko mitela gita ska. Skanggipao aro gnigipa an·chingni Chief Minister Sir Conrad Sangmako da·alo mitela gita kusi ong·a. Anga mamungna changpajaoba, anga uini sokdojaoba, anga NPP-o MLA ong·ani gimin, Conrad Sangma baksa sorkariko rikpaengani gimin, angni area-ko uie angna bilsi 5-ni gisepo dingtang dingtang ramarangko angna on·a. Ding 21 ramarangko anga bilsi 5-ni gisepo tarina gita cholko man·a. Chanchie nibo, bilsi 5-o ding 21 ramako tarini ramram. India a·songo Kristianrangko siljatani somoio saoba darang, saoba warachakama? Dongja, ripengrang. Kristianrangko sinjetanio Pa P.A. Sangma India a·songni parliament-o aro a·palo Kristianrangni gimin warachake ku·ranggoe donangaha. Ripengrang, iako uie a·brini a·dokni manderangko mande ra·ja ripengrang. Indiba ia angni siani ja·mano, angni ja·man jawalo, angni a·brini a·dokni manderangko, Kristianrangko chel·chakchina ja·pang dake, milam sipi dake rakki jakkalbo ine ia party-ko nokdring dake an·chingna ge·songe donangaha. Ripengrang, P.A. Sangmani miksonganiko uie National People's Party-ko bikotani salo Reverend, angni mama tanggipan Reverend P.M. Sangma, dingtang dingtang Reverend-rang, Father-rangchi Isolo bi·chake ia party-ko ge·songaha. Bilsi 10-san ong·kuenga da·alo. Bilsi 12-san ong·kuenga da·alo. National People's Party Meghalaya a·doko sak 31 MLA-ko man·aha. Manipuro, Nagaland-o, Arunachalo MLA-rangko man·aha. Iara Nokgipa Isolni party-ni ong·jama? Uni mangade na·simangko mol·molgen hai. Ia by-election-o na·simang development baksanaba, ia jatni party, jatna ge·songgimin krong ine uie hai ia party-ko chubatatna, laknabatna, an·chingni jatni dilgipa Pa Conrad Sangmani jakpako bilakatna, na·simang jak on·pachina, na·simangni gamchatbegipa vote-ko Madam Chandina ki·tapni noksao sikdepe vote-ko on·pachina, anga na·simangko mol·mole didie donangna gita re·baa aro mol·molenga. Nokgipa Isol na·simangna patichina, an·ching sakantina, A·chik a·songna, Meghalaya a·dokna, Pa Isolni pateni ong·china, angni ska aro bi·a ong·a, pilakon mitela.